Nya ba sig? Na may hilak. Komentaryohan na po pag abot sa balay. Okay. Abot na lang ta ang avocado wa pag nato mahurot og kit-kit. Gahi pa. Ano ba dool ra gyud? Mapo kining bukid guys kay da oxygen ba dito kapuyon din. Oh. Dilihan. Okay ra. Mga kalibangan para mo sa tong salaan. Utaw. Magutang tag drum nga puro bato. Oh, Sunod na po drum nga katong kagmay-kagmay nga bato pag sunod na balas. filter. Hindi pa nato imnon. Filter oh. Mamay gamit sa MBC. Sana na. Ginainom na mo katong sa sapa. Sapa no gikan. Filterize ba? Na lang bato man na. Bato kuan. Okay ra. Oy, basilan. Lami pa nung kay Olimpio siya, olimpio. Sanay mo ko. Alpine. Ning nga lami matutong ni agi mas mintag napay